Ih hnoi laengz zingh longx hnyouv duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh guei-jei gorn-baengx YouTube channel. Yie Zeuz Nyunh Wuonh Jiem Fuqv. Maaih hnyouv oix gorngv taux, mbuox taux fun, mbuox taux fun-faqv saauv ga'naaiv nyei eix leiz saauv hnyangx. Saauv hnyangx ninh gan jienv nduov number mingh. Saauv hnyangx naaic ninh maaih hnyangx nyei mbuox, haaix hnyangx heuc haaix nyungc. Aengx saauv hlaax, saauv hlaax naaic ninh maaih zueih number mingh. Nzunc hnoi aengx hlaax naaic ninh aengx maaih mbuox nyei. Aengx saauv hnoi, hnoi naaic ninh hnangv haaix nor saauv, hnangv haaix nor gorngv ninh waac, hnangv haaix nor mingh. Yiem naaiv gorngv mingh. Naaiv saauv hnyangx, saauv hnyangx naaiv ninh maaih heuc ih hnyangx, ih hnyangx, da'nyeic hnyangx, da'faam hnyangx, da'feix hnyangx, da'hmz hnyangx, da'luoqc hnyangx, da'cietv hnyangx, da'betv hnyangx, da'juov hnyangx, da'ziepc hnyangx. Ih hnyangx, baah hnyangx, ih hnyangx, baah hnyangx, nziangh hnyangx, za'nyieh hnyangx. Gorngv taux hnyangx ninh hnangv naaic mingh, mbuo duqv buatc. Mv gorngv nanv zeiv daaih mbuox nor, yaac kungx gorngv nza'baengx hnangv, yaac mv buatc gorngv naaic hnangv haaix nor mingh orqc. Naaiv yie mv nuqv zueih norm zueih norm mingh, mv baac yie zorqv naaiv daaih nduov bun mbuo mangc jienv mingh. Naaiv ninh se daaih yiem gu'nguaaic saauv jienv njiec. Ninh ndau jiex mingh aqv, bieqc taux saauv hlaax, hnyangx liuz taux hlaax, hnyangx liuz taux hlaax. Hnoi se ninh oix zuqc hnangv naaiv saauv mingh. Ih hlaax, ih hlaax, da'nyeic norm hlaax, da'faam norm hlaax, da'feix norm hlaax. Jiex mingh aengx saauv hnangv nor. Ih norm hlaax naaiv, nyiec norm hlaax naaiv, za'nyiec norm hlaax, nyiec jiex daaih biei hlaax wuov, biaa hlaax wuov zanc. Ninh gorngv taux naaiv ninh hnangv nor saauv naaiv, hnangv nor mbuo mienh waac naaiv ninh gorngv maaih ih hlaax naaiv, ih hlaax saauv mingh wuov ndaangc. Hnoi yiem ga'ndiev naaiv, aengx yiem ih zanc naaiv saauv mingh nzuonx nqa'haav. Yiem ih zanc naaiv yie guangc kang mv wuonc naaiv, yiem ih zanc naaiv saauv mingh wuov ndaangc. Ih hlaax, da'nyeic hlaax, ih hlaax, da'nyeic hlaax, da'faam hlaax, saauv jienv mingh wuov ndaangc. Da'feix hlaax saauv taux biei hlaax. Yiem ih zanc saauv nzuonx, saauv nzuonx nqa'haav mbuo jiex daaih nyei, yiem mbuo ih zanc saauv nzuonx nqa'haav bung. Ih norm hlaax, nyiec norm hlaax, za'nyiec norm hlaax benx da'faam norm hlaax mi'aqv. Jiex daaih biei hlaax, biaa hlaax jiex wuov zanc, biaa hlaax jiex wuov zanc. Hnangv nor, yiem ih zanc, ih hnoi yiem ih zanc nza'hmien saauv mingh wuov ndaangc, yie ih zanc naaiv saauv nzuonx nqa'haav. Gorngv taux leiz zaangc ninh nyei eix leiz hnangv naaiv mingh, bun fun-faqv hiuv, buatc mbuo mienh saauv ga'naaiv ninh hnangv nor saauv. Jiex daaih saauv taux hnoi, saauv hnoi mbuo mienh aeqv, yiem hnyangx lorz njiec hlaax, hlaax lorz njiec hnoi, hnoi lorz njiec ziangh hoc. Ih zanc bieqc hnoi mi'aqv. Saauv hnoi, ih hnoi, ih hnoi, a'hnoi, nyiec hnoi wuov, ih hnoi naaiv, a'hnoi wuov, nyiec hnoi naaiv, za'nyiec hnoi wuov, ba'hnoi haaix wuov. Yiem ih zanc naaiv saauv nzuonx, saauv mingh nduov nqa'haav bung. Aengx nzunc aeqv, yiem ba'hnoi naaiv, ba'hnoi haaix, ba'hnoi haaix, yiem wuov ndaangc saauv daaih nqaang, saauv daaih nza'hmien maengx. Mbuo jiex daaih nyei hnoi naaic yiem go jiex nyei ziangh hoc saauv daaih, juqv hnoi nor saauv daaih naaiv ih hnoi, mba'hnoi haaix, mba'hnoi wuov, za'nyiec hnoi, nyiec hnoi, aqc hnoi, ih hnoi, taux ih hnoi aqv. A'jang guangc kang naaiv, ih hnoi saauv mingh wuov ndaangc. Ga'ndiev kang aqv, yiem nyiec hnoi, mba'hnoi haaix wuov, juqv hnoi wuov, yiem juqv hnoi saauv daaih naaiv taux ih hnoi saauv duqv biaa hnoi. Yiem ih hnoi saauv mingh ndaangc saauv duqv biaa hnoi. Yiem jiex daaih nyei yiem juqv hnoi saauv daaih duqv juqv hnoi. Naaiv se gorngv taux saauv ga'naaiv ninh se hnangv naaic mingh, bun fun-faqv duqv buatc. Jiex daaih, jiex daaih mv deix naaiv, ih hnoi, mv deix naaiv, mv deix naaiv jang yie zorqv gorngv dorngc mingh wuov, jang yie zorqv dorngc kuaaiv mingh. Jang zien dongh naaiv, dongh kuaaiv naaiv, yie zorqv dorngc zeiv mingh. Jiex gorngv wuov nzunc dongh naaiv, mv baac gorngv nzunc yietc diuh nyei. Naaiv se ih hnoi naaiv, aqc hnoi wuov, nyiec hnoi wuov, za'nyiec hnoi, za'nyiec hnoi wuov, mba'hnoi wuov, aengx nzuonx yiem a'jang wuov, yiem juqv hnoi wuov saauv daaih nza'hmien maengx. Mba'hnoi haaix, mba'hnoi haaix, mba'hnoi wuov, za'nyiec hnoi wuov, nyiec hnoi wuov, nyiec hnoi haaix, nyiec hnoi, aqc hnoi, ih hnoi. A'jang wuov yie saauv piatv mingh, mv nzunc hnoi naaiv, mv kuaaiv naaiv, yiem ih hnoi saauv mingh wuov ndaangc, ih hnoi saauv mingh wuov ndaangc, ih hnoi, njang hnoi, hnaang hnoi, zouc hnoi, zeih hnoi, hmz hnoi, saauv duqv biaa hnoi, juqv hnoi. Mv naaiv yiem ih hnoi saauv mingh, ih hnoi saauv mingh wuov ndaangc. Naaiv gorngv taux bun eix leiz naaiv hnangv nor hiuv, fiqv jiex daaih nyei jauv-louc naaiv, jiex daaih aqv, gorngv taux saauv mbuox nzunc hlaax. Hlaax naaiv ninh se maaih, hlaax naaiv ninh maaih hnangv nor mingh. Hlaax naaiv ninh maaih, ziouc maaih mbuox nyei, yienh hlaax, mauz hlaax, zaanh hlaax, zeix hlaax, hmz hlaax, meic hlaax, sien hlaax, youz hlaax, futv hlaax, hoix hlaax, zeiv hlaax, caauv hlaax. Naaiv ninh, hlaax ninh maaih mbuox nyei. Gorngv taux hnangv naaic bun duqv hiuv. Jiex mingh naaiv, deix naaiv, deix naaiv nduov, naaiv nduov nyei hlaax, hlaax naaiv ninh zueih, gorngv wuov zueih number njiec mingh, zueih number mingh aeqv, caux aengx maaih hlaax nyei mbuox. A'jang wuov nor ganh nyungc saauv, ganh nyungc heuc. Mv norm aqv, hnyangx yiem ndaangc maengx, hnyangx yiem ndaangc maengx nzunc nor, mv deix mbuox naaiv se juangc, mbuox naaiv juangc, mbuox naaiv dongh mv deix njiec, hnyangx dongh mv deix njiec, aeqv, hlaax dongh naaiv, mv deix number naaiv, nzunc nor naaiv njiec naaiv hnangv nor, saauv hnangv nor, naaiv nduov wuov nyei, zih hlaax, nyic hlaax, faah hlaax, feix hlaax, hmz hlaax, luoqc hlaax, cietv hlaax, betv hlaax, juov hlaax, 10 hlaax, 11, 12 hlaax. Liuz nzunc nor, hnangv nor saauv, zih nyic faam feix hmz luoqc cietv betv juov 10, 11, 12. Nzunc nor naaiv wuov, zih hlaax, zih hlaax yienh, nyic hlaax mauz, faah hlaax zaanh, feix hlaax zeih, hmz hlaax hmz, luoqc hlaax meic, cietv hlaax sien, betv hlaax youh, juov hlaax futv, juov hlaax futv, 10 hlaax hoix, 11 hlaax zeiv, 12 hlaax caauv. Nzunc nor caauv, nzunc nor naaiv, nzunc naaiv yienh, saauv hnyangx aqv. Naaiv yienh hnyangx, mauz hnyangx, zaanh hnyangx, zeix hnyangx, hmz hnyangx, meic hnyangx, sien hnyangx, youz hnyangx, futv hnyangx, hoix hnyangx, zeiv hnyangx, caauv hnyangx. Naaiv ninh hnangv nor mingh. Naaiv se mbuo njaaux deix jauv, bun gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv naaiv fun-faqv haaix dauh mv hiuv oix hiuv naaiv se daaih oix zuqc mbuox yietv nyei hnangv nor mingh mbuo mienh nyei jauv-louc naaiv. Gorngv taux naaiv an jienv naaiv daaih bun wuov mv hiuv deix duqv zuotc duqv buatc. Jiex daaih, jiex daaih nyei mv deix naaiv ndau, gorngv taux mv deix naaiv wuov, zih hlaax, deix naaiv jauv zih hlaax, nyic hlaax, faah hlaax, feix hlaax, hmz hlaax, luoqc hlaax, cietv hlaax, betv hlaax, juov hlaax, 10 hlaax. 10 hlaax maaih ziex 12 hlaax mi'aqv. Nzunc hnoi naaiv, nzunc hnoi jiex daaih hnoi, jiex daaih hnoi saeng-yietv, saeng-yietv naaiv saeng-nyeic, saeng-faam, saeng-feix, saeng-hmz, saeng-luoqc, saeng-cietv, saeng-betv, saeng-juov, saeng-ziepc, 11, 12 hnangv nor saauv jiex mi'aqv. Nzunc hnoi jiex daaih huaav dueiv mv deix naaiv, dueiv mv deix naaiv nduov Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday naaiv mbuo heuc, mbuo mienh waac heuc leiz-baaix, siec hnoi, mbuo heuc leiz-baaix. Monday mbuo heuc zueiz yietv zueiz nyeic heuc jienv mi'aqv, leiz-baaix yietv, leiz-baaix nyeic, leiz-baaix faam, leiz-baaix feix, leiz-baaix hmz, leiz-baaix luoqc, leiz-baaix cietv, leiz-baaix cietv, nzengc mi'aqv. Siec hnoi, leiz-baaix cietv. Jiex mingh hnoi nyei 12 norm, 12 norm hlaax yietc hnyangx, 12 norm hlaax yietc hnyangx naaiv maaih 360 hnoi. Gorngv daaih naaiv bun mbuo fun-faqv domh nzoih duqv zuotc naaiv, tov zuiz yie zuqc fiev zeiv daaih hnangv nor nanv jienv naaiv yaac torngv zuqc nyei hmien. Se gorngv mv fiev zeiv naaiv kungx gorngv nzengc baengx hnangv nzunc hnoi youc mv buatc nduov nzaangc hnangv haaix nor mingh, hnangv haaix nor mbaih, hnangv haaix nor gorngv, nduov maiv nangc benx zoux mv baac se gorngv daaih jienv naaiv daaih bun mbuo fun-fun faqv-faqv dauh dauh duqv buatc, eix leiz duqv eix latc duqv buatc. Gorngv waac se an jienv naaiv bun mbuo Iu-Mienh fun-faqv duqv buatc, duqv zuotc, duqv haiz taux gorngv naaiv video gorngv njaaux taux mbuo Iu-Mienh nyei gueic-jei, eix-douh, saauv ga'naaiv, gorngv saauv hlaax, saauv hnoi, saauv nyei mv deix hnyangx, bun an njiec naaiv daaih bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh, Iu-Mienh zoqc Iu-Mienh jaaix, Iu-Mienh mbuo zoqc mbuo zuqc hnamv doic, oix zuqc hoqc waac gorngv, zuotc mbuo Iu-Mienh waac camv, caux yiem biauv mbuo zuqc caux mbuo hmuangx doic gorngv waac, cuotv nyiec mingh wuov naaiv buangh janx mbuo gorngv janx waac, nduov hnoi yiem biauv zuqc tov, mbuo ganh zuqc njoux zuqc baengx domh mienh caux fu'jueiv, fu'jueiv caux domh mienh njoux zuqc baengx hoqc mbuo ganh Iu-Mienh waac gorngv corngx zuqc baengx. Mbuo mv gorngv, hnoi mbuo janx camv daaih mbuo kungx gorngv janx waac yaac la'kuqv mienh waac. Hnoi mbuo yiem biauv lorqc nor zuqc caux mbuo ganh hmuangx doic gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Fu'jueiv fun-faqv aqv deix ninh mv hiuv, gaengh hiuv duqv mienh waac nzoih wuov deix, mbuo domh mienh diex maac ong-gux aengx njaaux jienv fun-faqv mingh, yietc doic njaaux jiex yietc doic, nduov mv haih bun mbuo Iu-Mienh nyei waac nduov laaih zitc wuov, weic zuqc mbuo Iu-Mienh naaic gengh haiz mengh dauh mbuo norm Iu-Mienh mengh, heuc mengh, Iu-Mienh mengh naaiv, norm fingx naaiv gengh jaaix haic bun mbuo. Nduov mv maaih horqc dorngh korv-fiqv haic, mv maaih dorngx hoqc mbuo mienh waac. Ziepc buonv oix hiuv yaac mv maaih dorngx zuotc, yaac mv maaih mienh gorngv taux mbuox. Se yie nduov maaih hnyouv oix hnamv njaaux taux mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc nyei, weic zuqc hnangv naaiv daaih liuz gorngv daaih njiec naaiv video YouTube naaiv bun cuotv lungh ndiev mbuo Iu-Mienh 12 fingx yiem haaix, mbuo zuqc dongh hnyouv, dongh diuh hnyouv hnamv doic. Ih hnoi yie gorngv waac an njiec naaiv nyei, mbuo buatc yie gorngv camv, mv benx longc mbuo, dongh wuov ginv dongh wuov longc duqv zuqc wuov deix. Buatc yie gorngv zoqc, mbuo tov mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic zuqc tengx tim camv. Nduov gorngv daaih mv benx deix guangc nqoi, mbuo domh nzoih zuqc hnamv laanh njaaux laanh. Nduov mangc liuz buatc maaih benx duqv mangc kuh mangc, benx duqv maaih jaax-zinh naaiv tov deix jaax-zinh bun yiem naaiv YouTube. Ih hnoi laengz zingh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh Gueic Jei Gorn-Baengx YouTube channel aengx zoix buangh yiem deix 23 ginc. Ih zanc naaiv benx duqv wuov nyei 22 ginc aqv. Laengz zingh duqv wuov mbuo yietc zungv dauh dauh yiem longx.